Mei guayna ta gaymei lou tuan. Guayna ta thu lockdown ganv khou gayna bam khou ni chau ni. Ai thu kanow ta khatlouna ni, nang ni kathe khat di cho, lat ni sa ma. Ai lat sa nimei sei thu ai gay the twna salou khou ni the nangniw ta. Gay the. Lum pum thau thu ni. Bammei meic guayna ta thungc ku the. Kumla ki tau ai salou nimei thu, sei salou nimei thu, meic guayna baymei hei kum the. I ganv khou chu. Hei di ni. Kum khou meic guayna kasiam khang pu siam khou. Hois, tabui swna cho. Nangniw guay ata swlou ni di cho. Titna zaeng khou rui, brush titna howmei zaeng khou rui. Ti thu guangc rui sa bammei tei chum tuang the. Guangc rui akhou tiilou tuang e thai dai. Za nang thu sidau hei kum khang tha, lungcsi lungcroumei kaikhunc ta kum tei hakhalou khang tha. E, mei ti tu lung gayna e, ai chacha khang kumna sw gay pun de, lung gayna e, nangniw mei khang tha. Mi apa howna ai. Ui, nangpu mak ka ti ke.